Uyu utake uo. Uyu utake na pesa ndo. Mudhoni wakwe na thoko myoto na kuonga mioka twika mbosi. Hakuna haja. By the way, aome kusema ukweli yu. Tuwekane na ego, tuwekane na pride ya kanandi thokoma kwa athoni. Etha ndo ikindu. Uthokomete kwa mudhoni waku, no uthokomete kwake. The fact remains that ndo ina kindu. No thina. Kila kitu maumete thokoma kwa athoni ni kwithiwa titana weju. Ni kwithiwa tikweti tona si athoni tikindu. Kiburi ya uguzi. Na hakuna kitu. Hakuna kitu tuko nayo. Kiatha ni kubyubie. Enda hapo. Ange bayasi ai mwazo yana na athoni pena madharau. So na ndikulia kindu chake wazoyana na mudhoni hata. Munazoyana aje. Nondo mudhoni ethani ho kuandikite ni boss waku. Otondo tona kuandikwa boss yungi. Ona mudhoni waku akuandikite ni boss. Etha ndo boga na tena boss yolongi. Ndwizo bothania na boss o waku ni kwithia ni mudhoni. Ketha ndo zoyana na boss yungi akuandikite. Ndwizo zoyana na mudhoni waku ni kwithia ni boss waku no twanite buku wake. No tondo mana kuja sasa ndio kaba hapo yanengethia no zoyana ite a boss. Peke ndo Mungu unatoana wapi na boss ndio zoyana. Peke ndo Mungu ndo mamunde. Aume taile gutila kalaka samuti yona na sia Wikipedia. Ketha ndo ina wia. Kwanza ambia watu wakusaidia utapata job. Hauna kasumba kauni koke kwa nanga mina mingi na depression ilikwata mina ili kabechongoni. So ni wangu asia. Kindu kilandesa ku advocate for ni kwikala kwa mudhoni. Ngwamba kwikala kwa mudhoni waku. Lakini kuthukuma yenda ufanye kazi yenda nyumbani. Kiwa athukome kwa tendo kwa wewe. Romo nyakethe muthi yona muloti make na ikuya ndoke kala if for example tase titiba ilobi. Ni witha mudhoni wakwe ploti embakasi. Na imbie ndoke kala ebu kwa no inze yase ploti. Koti ilobi ndo ikala. Yes. Tena ni yundwa ile kwikala kwa uti mwana mudhoni waku. Yes. Ndo ikala. Ona ba ilobi yu etha mudhoni waku ekala ako ilobi. Na ploti ila wikala no kwenda kuonenge numba bo wikala na kibeti. Wikala na mwitu wake. Ona bondo ile tekwikala. In short ndo ile tekwikala compound imwe kana area pandu pamwe na chao na mudhoni waku. Lakini wea kazi fanya kazi. Kama iwe kana ina kiburi. Alafu namba 2 pe kindu kingi kithi awa ukethia nyi for example ni vai lobi na ni maisha mako nendene sa na you withia you kwa athoni mako you ni ndo itekele lakini kwa athoni mako maybe kana withia ni maisha mako tima sio na pesa ndina wea na pe athoni palando ani tepe ya mebume na pesa na maendene sa withia ni kuipitha kumata je kana mama mbie yes ayo yithia no bitho kuthina ofit na lo mea mandi hiki lo menye niendene na no isi mailo mambia no kwenda mwetu wona aiteseka exactly wa bitha nzando bitha chatho nyenenese mundu uthukumite kwa athoni make no kulando weta masito mamu lakini nyenenese mutumia uthukumite kwa athoni mpaka akakua akatwika mutumia akamezia mbue aithukuma kwa athoni make we wa mundani we wa ndethia kwa athoni make na in fact no na binde ya ne mayabika uyethia ona aenda ana kibetike uchake mwetusu aenda anake ethani we wa mundani makatethia ni se we wa mundani ethani we wa kana uyethia kwithia labda musende kuiwa nesa etha musende kuiwa nesa na labda niwe wina wetha cia kuya kwa athoni mwitwa ithio bingo ya indo na ni kuoi aithi kuithia after all muse wa kwenda kuiwa nesa no ni we wake anakuja kumsaidia na andwasu masomethia ciana ne ba ciana isu ne cio cinesie kumya mutumia usu kwa athoni make ciana cienene ciana isomie ciana ne ba na cia twana ciana isu ne cio inesie kumya mutumia usu kwa athoni na bae muthe no nomwe utu yusu waiwe kandeto na bae muthe no nomwe pali kakibuthia ciana ciake cia kuwa bisi na bae muthe no nomwe ciana ciake cia kuwa bisi ni kwithia athoni onamo maikwenda aibo ya kana mwana thukuma bakwitu na ciana icio kwa school hapana ciana icio cia soma mpaka ma college mpaka university nicio inesie kumya mutu muku akuiye ciana cia kwata mawezi inesie mumya ba na badali kakibuthia yes whether I retire